Mayap at magrasya nga bakpo kay kayungan. Kingaldo iti gaganakan taya ing pamitalaga king Basilika ning Malabireen Maria. Karin king Roma. Siklaw tampo at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. King layunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Itamungan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay igpami. Aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal ataw. Adwan mingeni keka ing balikdan mo kaming mitmong lugod. At yatsyat mi kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mo ring sablang lilingap, karing mi salunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emo sana pisawili ng aklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo keng ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasio, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King layunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Mayap at magrasya nga bakpo kay kayungan, kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabiyatala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Rose Aguas, Joan Rose Tolentino and family, Apostolado ning Panalangin, Fe Kiambao, at Melda Mangyo. Birthday Thanksgiving dadi, Teresita Garcia, Celia Asinto, Myla Cunanan, Emerita Sazon, at Apra Basilio. Special intention, Kapayapan, Pilataning Russia and Ukraine, Maria Lourdes Tapnyo, Ditz and Lito David and family, Safe Travel, Joanne Marie Talavera, Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Lourdes Nukup. Speedy recovery dadi, Socrates Valencia, Remedy Mateo, Angelina Lising, Angel Pajardo,
Angelo Angeles, Julieta Abigonya, Larcy Esguera. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Lisel, Marino, Pedro, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Gregorio, Jason, Arsiana, Jenaline, Esteban, Narciso, Adre, Fernando, Teresita, John Allen, Librado at Jesus. Makiabitan po king dalita pamukulat. Kilagin ng ipampo ng anak, kapo ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, maya payabak, kay kaingan po. Naganakan tayo ngayon peka matondiling pisamban, na may talaga bilang parangal king Indong Birhen Maria, masan tayo po ini Basilica ng Mala Birhen Maria, karin king Roma. Nga batang abebeng matampangganap ngayon, kaniting kapag masusyan, si siyan tala pa rin kasalanan tamo, matanyaran ng lunos na at kapatawaran ng hapong gina. Ikang magigtas, karing taong pinili mo, Ginoo Pangalulog. Ikang mamablas, king balang metong, agpangking dapat na, Kristo Pangalulog. Ikang babialunos, ikang babiatula, karing taong kaluguran mo, Ginoo Pangalulog. In Diyos, sa may paintutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Hoy, paming mayupaya, patawaran mo sana ring kasalanan din kay kang balayan, sa pandakesa ng Mikabos, ding panalangin ng Maria, tingin duling kay kang anak, huling magdilidili, era kagyong pamatulan. Iti adon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Nahum. Lawan nyo daratanging tubod baboring bundok, magdalayang mayap a balita,
Daratang neban ibalita na ing tagumpe. Memalen ning huda. Pag masusya nyo laring kekong piyesta at tuparan ning pangakong penatayo king Diyos. E nala lumusob pasibayo king bansayo ring marawak. Lubos na lang mesintang. Uling malapit niyang ibalik ning Ginoo ing dangala ning Israel. Itang dangala na bayure penikwanan ding kasalang. Makalulusing malaram at makamate syudad. Mitmuya king pibandyan. Ban panakawanan at samsaman. Ingingening latiko kekong pakiramdaman. Ingkarog ding parulang, ing luksuring kabayo, ingingereng karuwahi, lulusubla ring lalaking pakasake kabayo, kikislapla ring espada at tandusda, matasla pangatambak ding bangke, ela mabilang-bilang ding taong mete, ding taong mga takidla karela. Katmonda kang dinat, ilako dangalan, at mga takutan la, ring keka lalawe. Ding sablang manakit keka, mga paurong la. Sabianda, may bagsak ne ing ninebe. Nino ing munyelo nus kaya. Nino ing mamatula kaya. Amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ako ing mamatol kamatayan at babyebye. Ako'y mamatol kamatayan at babyebye. Datanging panahon ami bagsakla, ingaldoning kawakasan da, malapit na. Iligtas na lang ning Ginoo, ring tawong pinili na, karetang keya, susuyo, malunos siya. Ako'y mamatol kamatayan at babyebye. Akit yungeni king ako, iyapin iyako, at ala ng Diyos, subali ka na ako. Makamate ko at babyebye, manyugat ko at pakayap karing sugat. Ako'y mamatol kamatayan at babyebye. Ingka kong makintabay espada, kakuyang itayis, at ingustisya, kakong ipayiral. Parusan ko la rin kakong kasalang, at detang kakumwa, kakulang ablasanan. Ako'y mamatol kamatayan at babyebye. Parangalantaya po yung maya pabalita. Ayasahan la ring sablamong kautusan o Ginoo. Manatili la kapilanman. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita agpang kang San Mateo. Sinabi ng Yesus karing kayang alagad, ninumang bisang tuki kanako, sukat ng isakwil ing kayang sarili. Pusana ning kayang krus at tuki yaking kagulutan ko.
Uling ninumang bisang sagit king biyena, mawalaya kaya. Dapat yung ninumang midawon king biyena, alang-alang ka na ako. Iyang magkamit biye. Nano pining apalaning tawag, yang abandining mabilo gayato. Dapat king anti kanya na paralan, mawala niya maning biyena. Kabud metehing tao, alayang harapat nanuman para abawi na yung biyena. Ing anak ning tao, datang ya kambening kayo payan ang ipana. At antabyanan dering kayang anghel. King panyatang na, ablasananing balang metong agpang king kayang depat. Sasabihin ko kaya kayo, ding aliwa kaya kayo keti, era takmaning kamatayan. Hanggang ere akit datang keti antimong ari, ing anak ning tao. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Lately po ay nagka-interest ako sa City of Pompeii. Hindi ko alam kung alam niyo po yung City of Pompeii. Pero ito'y hindi na alam ng mga tao kasi natabunan ito ng pumutok ang isang bulkan, yung Mount Vesuvius, doon sa Italy. Kaya natabunan ng buong syudad. Pero mayroon pong mga archaeologists na nakahukay nito. Hindi ko na alam ang exact kung kailan, mga 17th or 18th century, nahukay. Meron sila na, at hinukay nila yung buong syudad. Kaya yan po ngayon ay isa sa mga tourist attractions doon sa Italy. At doon, ang isa pong nakita ko doon sa isang vlogger, isang vlogger na pinipicture ito, na nabanggit niya yung isang building. At ito'y tinatawag na basilika. Basilika. Pero sabi niya, itong basilikang ito, hindi tulad ng mga basilika ng mga Katoliko. Kasi ang basilikang ito ay ang lugar kung saan nagpupulong yung mga tao para sa kanilang mga legal, sabi niya mga legal, at mga economic concerns. No. Kasi po ito pong Pompeii, nung nalubog siya sa lahar na bunga ng Mount Vesuvius, 79 AD. So wala pang mga basilika ng Katoliko. 79 AD. Kaya ito, may tinatawag ng basilika, ay hindi naman siya simbahan. Kundi ito nga, ang original palang meaning ng basilika ay isang malaking pahabang istruktura kung saan yung mga Romano ay nagpupulong-pulong para nga idulog sa kanilang mga namumuno ang kanilang mga legal at economic concerns. Kaya ang basilika ay wala namang religious meaning noon. Ang kahulugan lang ay malaking bulwagan, malaking hall para ang mga tao ay doon sila pumunta. No? Kaya ito po yung kahulugan ng basilika. No? Isang malaking hall. No? Nung ang Kristyanismo po ay tinanggap ng Rome sa pamumuno ni Constantine at natigil yung pag-aalipusta, pag-persecute sa mga Kristiyano, doon nagsimula ang pagtatayo at pagtatalaga ng mga lugar para yung mga Kristiyano ay mag-ipon-ipon. No? At ito rin ay tinawag ng mga basilika. Ibig sabihin kung sila nagtitipon-tipon. Kaya doon po nagsimula itong mga ngayon ating mga tinuturing na mga monumento ng ating pananampalataya. Mga naunang mga istruktura, konkretong istruktura na tinatawag natin ngayong simbahan, pero nanatiling pangalang basilika sa kanila. At ito nga po, sa mga rito, sa mga unang simbahan na tinatawag nating basilika, ay itong ating pinagdiriwang ngayon, ang Basilika ng Santa Maria Maggiore, dun sa
sa Roma, no? Dun sa Roma, no? Na sa ating pong paniniwala at tinuro sa atin, ito'y unang naitayo noong mga year 300 sa pamumuno ni Pope Liberius. Kaya tinatawag din po itong Liberian Basilica. Pero later on, ayon po sa history, pagkatapos ng Council of Ephesus, nung ideklara si Maria bilang ina ng Diyos, doon po itinalaga itong basilikang ito bilang pagparangal sa mahal na Birhen. Noong August 5, mga year 400, 451 yata, doon po itinalaga itong basilika in honor of Mama Mary. Kaya ito pong mga basilika, kung titignan natin, meron silang parang historic at much bigger or greater spiritual significance sa ating pananampalataya. Actually po, 4 lang po yung tinatawag nating mga major basilicas. No? Yung, ito nga, St. Mary Major Basilica, yung St. Peter's Basilica, palagi po natin nakikita pag nagsasalita ang ating Papa. Tapos po yung Lateran Basilica, so kaya St. John, tinatawag din St. John Lateran Basilica, at yung pong St. Paul Outside the Walls Basilica, no, in honor of St. Paul. The rest, tinatawag lang po natin mga minor basilicas. Mga minor basilicas, ibig sabihin, ito rin po ay mayroong mga historic at much deeper and greater spiritual significance sa ating pananampalataya. Dito po sa ating bansa, mayroon tayo ngayon kasalukuyan mga 21 minor basilicas. Kasama na po yung sa Quiapo, yung Basilica of Nazarene yata, na si Apong tapos yung pong sa Cebu, kabilang po yan yung Katedral ng Santo Niño de Cebu. So yan po yung minor basilicas. Dito sa ating Archdiocese, parang wala tayong basilika. Siguro darating ang panahon, ito yung magiging basilika. Santa Monica Minore Basilica. No? Para mayroon naman tayo dito sa Pampanga. No? Wala tayong basilika. Yung Manila, marami dyan. No? Ang pinakahuli po, yung sa, alam ko, dun sa Pasig. Mayroong, this year lang yung pag-dedicate sa isang basilika doon. Habang naka-lockdown tayo, si Bishop Ness, mayroong ding mga dinedicate na minor basilica, yung sanctuaryo ni San Juan Bautista, San Pedro Bautista, sa Quezon City. Tsaka po yung Mount Carmel, Our Lady of Mount Carmel Basilica din sa Quezon City din. So ito pong mga ganyang istruktura ay hindi lang sila mga building. Sila ay mga patotoo at nagpapatunay at nagpapalalim ng ating pananampalataya. Itong ating simbahan, hindi man ito tinatawag nating minor basilica, pero ito rin po'y isang monumento ng ating pananampalataya. Ito'y may malalim na kasaysayan ng ating mga ninuno sa pagkakatoliko. Kaya ito po, sa araw na ito, kakaiba, pero ang ating ginugunita, inaalala, ay hindi yung santo or santa, kundi isang building, isang struktura, ang Basilica ng St. Mary Major dun sa Roma. So tayo po, sana sa tuwing makikita rin natin mga simbahan, hindi lang natin makikita ito'y gawa sa semento, ito'y gawa sa mga kahoy at magagandang palamuti, kundi ito'y gawa at binuo ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. At naway ito'y lalo pang magpaigting at magpalalim ng ating pananampalataya sa Panginoon.
Amen. Yan po yung ating idulog sa painteng mga kailingan. Tayong lahat na palaging binibigyan ng Panginoon ng mga tao, mga lugar, mga bagay, para magpatuloy na palalimin ang ating pananampalataya. Sa kanya nating idulog, ating mga kailingan, sasagot natin sa bawat panalangin. Ginoo, abating misa, ingkekeng die, alang-alang keka. Ginoo, abating misay kekeng be alang-alang keka. Para ka ring sablang Kristiyano, isa ko dasay karelang sarili, pusanan din karelang krus, kambening kapanayan at lugod, at tukila kang Kristo, ban makarake king kayang ligaya, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, abating misa, ingkekeng die, alang-alang keka. Para ka ring bisang sagip king bira, uling tatakot la king krus, at karing sakripisyo, at alastas dasa king abating daing bira, king kabilugan ayalanangga, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, abating misa, ingkekeng die, alang-alang keka. Para ka ring alanang aliwang arapan, nunena mo inggawa pang dakal akwalta. At alastas dasa ing karelang kamangmangan, uli ang gyamang kapamilatan ring sablarang pibandyan, eraya sali ing bie, potang datang na ing kamatayan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, abating misa, ingkekeng die, alang-alang keko. Para kay katangan, ing kay katang kapanayan, para kingalananggang tula, kambe ng Kristo, alalaya nakatasana king kay katang obra, at karing kasakitan ningal aldo tang pamibiyebye, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, abating misa, ingkekeng die, alang-alang keko. Ngini po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Uy, paming at sibanwa, pot ang datay ng anak mo, king ganap mong ligaya, mabilang kaya sana, karing ablasanana. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen.
kay pakamalang kapatid, banding kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning Ginoy, ting daon karing gamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, king mabilog ng Santa Iglesia. Hoy paming migdalang, ayam pang mikeka, iting sakripisyo ning kapurian, kaniting kapag masusya na parangal kang Maria, ingin duning kay kang anak. Iti sanang banala paming divine regalo, sa upa na kami king dalan painturo, king alanganggang kaligtasan. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At yat nayo rin puso yo. makayat nano indino. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. Karapat-dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang alubos mayupaya, at puryanda ka po ring kay kang kadam, kabang pibubulayin mila, ring kay kang banal king ligaya. King pamagmasusi mi, king kapikaganakan, king wana Birhen Maria, makapasabari ming tula, ing kablas ming dalit, ing kapasalamatan. Emo nanong kapagmulalan, ing depatan mo mabilog ayato, ding sablang likas lahi, tikman ding degulan, ing kay kang lugod. Inyang beligdan may Maria, ing mapakumbaba mong talasuyo, iningat ming maging hindu ng Yesu Kristo, ang kaya kang anak, at ginumi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatana, ring anghel karing banwa, ayang pangding karelang panalangin, ning pamanyamba, kabang magsalarapan mo, manggaman king alanganga. Misuge sanay si wala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, rinita pagparalampumi, kabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang lub, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinapet, te pasalamat siya keka. Piraso ne binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niti ko nga at kananye. Iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaning kayang disipulo nga na tanggapan niti ko nga, minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na ring kasalanan. Naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatay na paman niyo na may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganahan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban may ganap yak yung lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana kamula naman, ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, lalong na di Marino, Lizel, Josefina, Asuncion, at Gregorio. Ading alapang mayang unabi, tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaduluban mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, ing birhendo ning Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutuk, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapamintuking amahin talapangabo sa bibog imbalan ng turub, na tamang hining mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mang pagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo.
Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at bagari manggaman king alanghangga. Ing kapayapaan ng ginuman tabaya sana kapilan man kaya kayo. Anteko, antimuri. Kakapatatangan po, masyatamang yan pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo. Ing malugod at maganakatang ginom, ing kordero ning Diyos, suminalako king kasalanan ning yato. Noon tamang makakilala at makasadyang tanggap kaya kanitimbanan ng komunyon. Ginoo, ego matampang tanggap kaya Dapat Tapos tikas tikas may may nga nga mo, mo. kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, kakanan ming tinape, iba't banwa. Ikesanang parangal, king kapigaganakan, king Birhen Maria, misa na yaldo, makapakisulo kami, king bangketi, ning alanganggang biye. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. King ginum, antabi kay kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos, sa may paingtutu, ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, umeta ng ngini-ngini, king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, king Diyos. Sakal po salamat, maya porag. Gandang araw, marami pong salamat. Bago po kayo umalis, meron lang akong request, ating kumong request. Baka po mga. Yung request ko po, nung ating ko pong intention, masanting po the day before, karing ko pumunta king office, para pasulat yun lang. Baka po makabuklat yung office 6 o'clock, kasi po, malulunos ko naman king sekretarya, kailangan datang 5:30 po, 6:30. O nanging pong sekretarya tamo ilalain, yan naman magluto mi So, baka po maka-print na the day before, basa na lalaki niya. Nung ating ko pong intention ulit, the day before po, karin nyo na pasulat. Aliwait ang mismong ora mismo, karin niya tatagal. Okay, sa takal po salamat. Thank you.